Nō reira, kua tau te māramatanga ki a tātou ināianei e kare mā, kei konei te omikōna e kōpikopiko haere nei ki waenganui i te whānuitanga o tō tātou whenua. Ka mutu, kei te patu tonu te ngāngara nei i ō tātou kiritata o Ahitereiria i tēnei wā. I te kōrero tā tātou kaikawe kōrero a Tāroi Black ki ngā Māori kei Ahitereiria e noho ana i mua tata ake nei. Nō reira, Tāroi, he aha ngā kōrero o te wā kei a koe? Āe, kei te tika tērā e Scotty, kei te piki haere arā nā kēhi me nā tūpāpaku i roto o Poihākena. Ā kāti ake, i kōrero hoki ahau ki tētahi o nā kainoho Māori e mea ana ki a ia, arā he kino kē atu arā te omikōna ki tērā o te pūkahu kakā. Koinei te tino ao mō Tāwhirani Black. Tarakihana. Ara. Nō te tīmatana o tēnei marama i pānia ia e te omikōna, he pērā te kaha ki te pūkahu kakā. Me kī pea he āhua rite nei ki te pneumonia enari me kī ki tōku pānga ki taku tinana three, four times worse. Kāti ake, kei te oraora tonu ia mai te mate nei. Kare au e taea ki te hīkoi, um, Ko te angingi o te māhuna me te maremare, koina nā mea tino uaua, ā, me te pā o te mamae o te tinana. Ā, ā, i ētahi wā i paku tanememe au nā te mea he kaha rawa nō te mamae. Ā, kua roa nei te wā i pā mai tēnei mamae kaha ki runga i taku tinana. I tēnei rā i New South Wales, kō atu i te 13,000 nā kēhi hou, 27 nā tūpāpaku, inanahi he 52 nā tūpāpaku. He whakatūpato mai te mātana mātai tahumaero, hei tāna ka rono Aotearoa i te nau o tētahi parekura pērā ki te waipuke mō te omikōna ki te hapori. Omicron is in fact a much, much more highly infectious virus and trying to control it is akin to trying to control the wind. You can divert it but you can't stop it. Ka pā mai tēnei ngāngara weriweri ki te katoa. So ki a tātou te Māori me kaha ki te um pātai atu ki ētahi hei paku awhi. Um, ko hau anō tētahi, he waimarie ahau i konei taku tamāhine. Engari, i runga i taua kōrero i pā anō te korona ki runga i a ia, na te mea i te noho tahi māua. Ko tāna ko te wero whakakaha te ronoa mō tēnei tūmomo nārara. Nā, he pērā anō nā mataku ki a ia me te Pirimia a Jacinda Ardern nō tēnei rā tonu i puta mai ōna tataurana e mea ana ka rerekē tō tātou Pirimia o Aotearoa i te pānia i te mate kōwhiori. Scotty. Tēnā koe Taro, e mihi atu ana ki a koe ēnā whakamārama. Rawe.